Fọládára, bó bá ń bẹ láyé kó wá. Bó bá ń bẹ lágbede méjì ọ̀run òun ayé kó dẹ̀yìn bọ̀. Kódà kó jẹ́ ìsàlẹ̀ ọ̀run ló wà. Sáré títí kó wá jẹ mi. Mo fẹ́ rí ọ torí ojúkòrò kí ojúkòrò jẹ. Kó bá lè mọ̀ pé mo súnmọ́ ẹbí ìṣọ̀run ni ò jẹ́ ń da ọ láàmú kí n tó dáhùn. Ọmọ ayé ni mí, mo ti báyé jẹ, mo ti báyé mu. Ọmọ ilẹ̀ ni mí, èmi gángan lọ́mọ ọ̀rọ̀ lọ́jọ́. Yóò dùn báyìí náà lọ. Odindi ló wá ní àbáàbọ̀. Wò mí. Òní òun ló di àkọlẹ̀bò. Nítorí pé ọjọ́ tí ìgbín bá tẹnu bọyọ̀, ìjọ náà ní kànlẹ̀ pa. Ikú o! Àlùmọ́tò mo pè ọ́. Ikú o! Dá padà! Ṣé wọ́n mọ orúkọ tí kú ń jẹ́? Ikú kì í jọṣẹ, àrùn kì í jẹ̀dú, àjẹ́ kì í jẹ̀wé àpàrìṣà, tàbí kí ṣẹ́gi bá ṣẹ́gi, orí ara ẹ̀ ní fi rù. Ikú o!